ABOP-parlementariër Rehmet Waki is op dit moment de populairste parlementariër, daar beelden van hem in het parlement viraal gaan op social media. De parlementariër die heeft getracht om de vele problemen welke in het zuiden van Suriname zijn, in de inheemse dorpen aan te kaarten. En het feit dat hij de Nederlandse taal niet machtig is, dat is daar nu punt van discussie geworden. Maar, zegt Waki aan TBN Prime Alert, hij stoort zich niet aan wat mensen nu over hem zeggen en of wat mensen denken over hem. Hij heeft het over de problemen van zijn volk, van zijn mensen, en dat zal hij blijven aankaarten in het parlement. Kon mi taigi yu wan sani. Te mi de dyaso na parlementariër, san mi ben wani taki, mi sabi taki den man e lafu mi, tra SD, dati mi sabi. Maar mi no e span nanga fu den sani dati, te den man e lafu mi so. Probleem no de, mi no firi fu den sani dati srefsrefi. Yu sabi saide, yu sabi saide mi no ben leri bun tu? Na lanti srefi no poti bun skoro na pe mi de na Nederland. Dati na moro, moro, moro probleem gi unu drape. Yu si fa brokobroko mi e taki no. Yu si fa brokobroko mi e spreken Nederlands no. Dati suma e fowtu fu den sani dati? Na mi? Na no mi. Lanti, omdat lanti no poti a skoro dape bun skoro. Meki den pikin den grego go na skoro, meki den taki bun Nederland. Ma skoro no de dape. Skoro de wel. Ma leerkrachten musu den fotosma srefi. Dati mi ben wani taki ini a parlement dati. Mi ben wani a leerkrachten den fotosma. Fotomeester, fotojuffrouw, of hoofdmeester fu foto. Hoofdmeester fu juffrouw. Na fu pe den leerkrachten de, fu a dorpu srefi? Fu pe den leerkrachten komopo, meneer Waki, fu den dorpu srefi? Ya, a leerkrachten de dape, soso dorpu srefi, soso trio srefi e gi a les. E gi a les dape. Daarom un no e ferstan Nederlands bun. Den juffrouw fu dati srefi nanga den meester srefi drape. Den sabi wel fu leri tu, fu leri den pikin, ma a no furu. Daarom wi wani fanowdu tranga den sma fu foto, den meester nanga den juffrouw, wi wani tyari den sma fu go, leerkrachten fu go na binnenland. Dan moro bun gi unu. Dan pikin kan kon leri moro bun. Ma tan presi de, kon teki leerkrachten fu foto wan go drape. Tan presi de gi leerkrachten faya, watra, den sani dati de. Oké. Mi o taigi wan sani baka. Drape leerkrachten oso de drape. Ma oso no kba ete drape. Dati na moeilijk fu unu tu. Oso meki kba ala sani kba. Smenti, ala sani. Nanga den ala senk, ala sani seti kba. Ma afu nomo. Doro no de, fensre no de, blafo no de, den kukru kukru sani, watra srefi no de, toilet srefi no de inisei. Ma oso de kba. Moi oso de dape. Daarom den sma fu dape e bari unu dya, suma kan yepi unu fu tyari den materiaal kon baka, meki gebouw fu leerkrachten, oso mus kaba ala sani. Dan pas den leerkrachten mus kon tan na Kwamala. Fu tan na oso, ini a oso dati. Èn sortu skoro un abi drape, meneer Waki? Lagere school nanga mulo skoro? Nee, wi no abi mulo school dape. Soso lagere school. Soso lagere school wi abi dape. Daarom wi aksi unu taki dyaso. Daarom wi aksi unu, granlanti nanga den ala den suma yepi fu unu. Suma yepi fu oplossing fu tyari den materiaal fu go, suma yepi unu fu poti mulo skoro dape. dan moro bun gi unu, omdat a fara dape, a fara fu kon dyaso. Den wan, efu leerlingen, leerkinderen go slaag zijn, dan den kon na fotosei. Dan den no abi moni fu bai go na skoro nanga busmoni. Dan a moeilijk gi unu drape. Daarom speciaal wi wani a Milo skoro poti drape na binnen, zuiden binnenland. Dan moro bun gi unu, dan wi no abi fu kon dyaso. Dan wi tan dape, omdat wi no abi furu moni fu tyari den pikin go na skoro dyaso ini a foto dyaso. Ma meneer Waki srefi, pe yu volg les, drape en in foto of soso drape? Soso drape u volg a les drape. Soso drape. Daarom wi En in sortu taal, ini a trio taal yu ben kisi a les tapu skoro? So, mi bedoel? Oh, oké. A skoro ben de dape toch? Sensi te mi ben go a skoro dape, a no ben abi bunbun onderwijs tu. Efu a ben abi bunbun onderwijs ben de, efu a internaat no, van oso ben de dyaso. Kande efu mi bo slaag dati, dan mi bo kon dyaso fu go na skoro. Ma a ten dati a no ben tyari ontwikkeling so wan fasi ete. Neks no ben de ete. Daarom te wi slaag dape, drape nomo wi o kba, klaar. Dan wi no abi fu go na tra skoro moro, omdat moeilijk fu go, omdat a ten dati lanti no ben poti ete internaat, den sani dati te leki now. A no taki a fosi srefi. Fosi sensi yari te leki now a no abi. Meki den sma e slaag dape dan kon dyaso. Den no abi oso fu go na skoro tu. Den sani dati na moeilijk gi unu drape. Daarom wi wani Milo skoro poti drape. Dan moro bun gi unu, dan wi no abi fu kon dyaso. Dan meki den pikin go moro bun e leri, studeren, toch? A no leki mi, leki fa mi e taki brokobroko, leki fa den man e lafu mi. Mi no wani, daarom mi wani poti a Milo skoro dape, meki den pikin go moro kan leri. A no leki mi. Dati, ya. Maar sortu tra probleem de drape, meneer Waki, ini a zuiden, esde yu taki fu de leerkrachten, esde yu taki fu skoro, sortu tra probleem de moro dati sei? Oké, meneer. A no skoro wan probleem de dape toch. Oké, wan pisi tu, wan skoro de dape. Wan skoro de dape. A no abi watra tu. Pe den go, efu den leerkinderen go drape na skoro, den no abi bun watra tu drape. Den abi bun watra mus de drape. Omdat, yu sabi san ede, a watra dape, a no taki hei 24 maar uur watra de. A watra wel de dape. A watra de, a waterleiding de dape, ma a no e go te na fara fara. Omdat dorpu dape bigi toch. Skoro de fara tu. Oké, wan watra de dape fu a sani, fu kon na, fu watra de, ma a no e doro te dape. Suma e tan fara, a no e doro dape. Wan dyari, wan sma nomo e kisi dape, omen man nomo e kisi. Ma de rest no kisi ete drape. Vooral di skoro a fara. Drape no man doro, a watra no e doro drape srefsrefi. Den sani dati a moeilijk gi unu tu, a watra. Omdat daarom wi suku fu yepi fu meki a 24 maal dan watra e kon moro, dan watra kan, den sma fu drape, den kan kisi watra alamala now. Dati na probleem gi unu drape tu, a watra. Moro probleem baka, den tra tra dorpu no kisi watra ete te leki now. Kwamara wel, Kwamara abi wel watra. Maar a no so den man, a no so alamala den kisi a watra. Afu nomo. Drape na afu nomo. Afu skoro e meki, afu watra e meki. Afu watra e meki, afu skoro e meki, afu faya e meki tu. Den no kisi alamala den a faya tu. A no ala oso e kisi a faya. soso bepaalde oso e kisi a faya. A no alamala. Den sani dati moeilijk gi unu tu drape. Dan wi abi wan tra 24 maal yuru, dan wi abi a lampu fanowdu, a faya fanowdu. Toch? Plus a diesel. Diesel fu unu. A no ala dei e go drape. Kande baka wan yari, of baka 6 mun, of 7 mun. Na so a de drape, na so wi pina, na so wi nyan man pina drape. Dan suma e go yepi unu dyaso? Daarom mi kon dya fu taki suma e kon yepi mi, suma e go yepi unu drape. Suma tyari ontwikkeling. Wi na libisma, wi no kan libi, libisma taki wan sei opo, wi no span nanga fu den man fu dyaso, den binnenland fu zuiden yere. A geri so a e luku, a geri so wi e luku drape now. Wi skop unu, wi no e span nanga unu moro, daarom wi no tyari den ontwikkeling fu dati san wi abi fanowdu drape. Te leki now wi no feni. Nownow na de regering e sidon nanga den ala sani. Te leki now wi no abi fu feni a ontwikkeling san wi abi fanowdu. Den no seti ete fu unu drape na den zuiden binnenland. Te leki now wi verwachti unu kba o langa kba. Dus regering, winsi sortu regering, meneer Waki, regering mus luku zuiden fu Sranan ook tu. A mus luku a inheemse gemeenschap fu dati sei ook tu. Ya, ala san mus, na so a mus tyari ontwikkeling kon drape tu. A mus tyari ontwikkeling, dati wi wani fanowdu. Omdat disi o langa wi wakti kba. A no en regering san e sidon. No en wan e du disi. Omeni regering e sidon, sidon, sidon. Den no du niks drape. So wi pina, so wi nyan man pina drape, meneer. Daarom wi suku fu yepi now. Daarom wi kon dyaso. A no taki mi lei, a no taki mi lei drape, dan ala sani de drape. Nee, niks no de drape. Daarom mi kon dya fu yepi. Suma e yepi unu? Suma e meki oplossing fu tyari den ontwikkeling kon na, suma yepi unu fu tyari a bijdrage fu yepi fu go na zuiden. Dati wi suku. Te leki now wi pina now drape.